Nunnu on 13-aastane Chihuahua, kes päästeti tunamullu kurikuulsast Sillamäe koertevabrikust. Täna elab Penny oma uue omaniku juures head elu, kuid uusaasta öö on tema jaoks kui tõeline õudusunenägu. Nagu mu teine koergi, nad mõlemad väga kardavad, neid pauke, neid säravaid rakette. Ühe koeraga me veedame kõik aastavahetused vannituas, kus ta ei kuule neid pauke. Ja Nunnu peidab lihtsalt nii peitu, ta läheb teki alla üle pea ja seal siis väriseb. Pühade perioodil põgenevad ilutulestiku tõttu igal aastal kümned lemmikud oma kodudest ning segaduses loomad võivad põhjustada õnnetuse ja saada viga. On neid, kes jääb auto alla, on nii lemmikloomi, on samamoodi ka metsloomi, kes see tõttu hukkuvad, et see on nende suhtes äärmiselt ebaus. On kasse, kes näiteks tohutult seda kardavad, samamoodi on koeri. Et on neid loomi, kes ei pane seda üldse tähele, on jälle neid, kes on äärmiselt stressis ja vajavad arsti poolt isegi rahustaid. Mõni hakkab lõõtsutama, mõnel ongi südame probleemid, süda hakkab puperdama ja on ka neid juhtumeid, kus näiteks süda võib üles öelda. Reeglina satub just 1. jaanuaril massiliselt koduloomi varjupaika. Tallinn on tänavu loobunud aastavahetuse ilutulestikust ning selle asemel pakutakse inimestele uhke valgusetendus. Lisaks kokkuhoiule langetati see otsus koduloomadel, loomaaia asukate ning linnalooduses elavate liikide heaolu silmas pidades. Paraku aga ei saa kodudes ilutulestiku laskmist keegi ära keelata. Mõelge mitte ainult oma mingi lõbu peale. Mõtleme lihtsalt natuke teiste peale ka, kas tasub ikkagi nii suure raha lihtsalt õhku lasta, kui saab näiteks hoopiski kedagi selle raha eest aidata, kas või neid samu koduta loomi või siis lapsi, haigeid lapsi või inimesi, kes on koduta. Teeme selle rahaga midagi mõistlikumat, teeme sellega midagi, mis tegelikult valmistab meile endale südamessooja ja valmistab ka kellelegi teisele rõõmu ja on vajalik.